Teraz unboxing dwóch Stagmat Speedstax niebieskich i kostki Gearshift 2×2. Zamówiłem od Speedcube'a na Allegro. Zapłaciłem około 140 zł z przesyłką. Zamówiłem w czwartek bodajże, a dzisiaj jest poniedziałek, więc w miarę szybko. No, więc tutaj widać, że się nic nie uszkodzi, bo taka gąbka trochę żółta, ale okej. No. Tutaj mamy gratis woreczek, fajny w dotyku, taki miękki, a więc spoko. Faktura 141,26, ale to tam mało ważne. I tu mam kostkę, tak jakoś chamsko zapakowana, ale okej. Taka w takim woreczku, a więc otwieramy. To już się nie przyda, jak się kostka rusza. Rusza się dość płynnie, tak się też da bodajże. Dość głośna jest, ale w miarę płynnie chodzi. Dobrze, moment. I teraz dwie Stagmaty. Firmy Speedstax. Jedna i druga. A więc tutaj już nic nie mamy. I tak tutaj porównam wielkościowo kostkę Gearcube do Diana Zanchi 57 mm, czyli ta jest trochę większa. A tym to jeszcze do czwórki. No jest wielkościowo, na wysokość jest prawie taka sama, ale jest węższa. No, a więc to tak. I jeszcze Stagmatę. Właśnie zależało mi, żeby mieć tło do filmików. Jest to taki pierwszy filmik. I tutaj taki dość długa, ale spoko, fajna taka w dotyku. No, więc to by było na tyle. Tej drugiej nie otwieram, bo to dla kolegi. To by było na tyle. Na razie, cześć.